abantu abathi ze bamkhonza uThixo bakhangele utshomi. Uba utshomi uyawa nayo uyawa. Uba utshomi ubuya umva kuThixo nayo ubuya umva kuThixo. Uba utshomi umbona ngendlela ambona ngayo uThixo ngenxa yemeko akuyo, ungena ezihlangwini zikatshomi naye umbona ngendlela uThixo ambona ngayo utshomi. Yaphi uthini? Inkolo yakhe ayikho kuThixo kodwa isemntwini. Uthi azomelele komelela ugxa wakhe xa aphela amandla kugxa wakhe. Ngoba phelisa yintoni? Ayaphela kuye ngoba inkonzo yakhe isemntwini. uYobhi ususa inkonzo esemntwini. Ngale mina namhlanje mandiphinde, uYobhi ususa inkonzo esemntwini. uYobhi ususa uThixo osemntwini kodwa ubethelela uThixo onguThixo.